Paithago srang salo Domdomiya amchaini bolongo mankha Samali Bazar Bipani Bitan bwskangni khokjakmani auto malkhung. Patimungo auto malkhung khogwi twlangmani koksilchamungo khoroknwi borokno romkha NCC thanani police. Romjaknairok wngkha Topon Das tei Rakesh Das. Tangsal horo Samali Bazarni Bipani Bitan bwskangni parking khlaiwi kwlangmani TR 1H 3117 marini khungsa auto malkhung. Kwraksal phungo phaiwi naiphaiba kwlangmani thaio kwrwikha bini auto malkhung. Patimungni yagulo NCC thanao FIR khlaikha auto malkhungni nokphang Modhu Das. Koksilchamung manmani yagulo Smart City ni CC camera ni footage naiwi police sawi mankha, khokjakmani auto Lichu Bagan phaising thangwi dumping station phaising thangmani. Paithago Domdomiya amchaini kaisa bolongo bathakjak mankha Samali Bazar Bipani Bitan bwskangni khokjakmani Modhu Das ni auto malkhung. Patimungo khoroknwi borokno romkha hinwi sakha NCC thanani SDPO Parmita Pande. Romjaknairok wngkha Topon Das tei Rakesh Das. গতকাল মানে 20শে সেপ্টেম্বর আমাদের এনসিসি থানাতে মধু দাস নামে শ্যামলী বাজার ওনার বাড়ি, উনি এসে থানাতে কমপ্লেন করে যে ওনার অটোটা নাকি কালকে সকাল থেকে উনি পাচ্ছে না। উনি অটোটাকে শ্যামলী বাজার বিপণী বিতানের সামনে রেখেছিল এবং কালকে সকাল থেকে অটোটা কোথাও থেকে উনি পাচ্ছে না। তারপর উনি প্রবাবল লোকেশনসে উনি সার্চ করে, সার্চ করার পরে যখন উনি পাচ্ছে না, তখন উনি এনসিসি থানাতে ঘটনাটি জানায় এবং একটা কমপ্লেন করে। তো এটা ওনার থেকে কমপ্লেনটা পাওয়ার সঙ্গে সঙ্গেই এনসিসি থানা, আমরা সিসিটিভি ফুটেজ দেখি। সিসিটিভি ফুটেজের মারফত আমরা পাই যে সেই অটোটা লিচু বাগান হয়ে অটোটাকে নিয়ে যাচ্ছে। তো আমরা আমাদের যে নিকটবর্তী যে থানাগুলো আছে ওগুলাকে অ্যালার্ট করি, প্লাস আমাদের সোর্সও অ্যাক্টিভেট করি। তো আমাদের কাছে খবর আসে কালকে যে অটোটা নাকি ডাম্পিং স্টেশন জঙ্গলের মধ্যে সেই সেম অটোটাকে দেখা গেছে। তো সঙ্গে সঙ্গে থানার পুলিশ ওইখানে ছুটে যায়, ছুটে গিয়ে দেখে যে অটোটা সেই ডাম্পিং স্টেশনে জঙ্গলের মধ্যে অটোটা আছে। তারপর আমাদের সোর্স হতে আমরা এই খবরও আসে যে এই অটোটার সঙ্গে নাকি দুইজন চোর, যার নাম হয়েছে তপন সরকার আর আরেকজনের নাম হয়েছে রাকেশ সরকার, ওদের বাড়ি হয়েছে দমদমিয়া, ওদেরকে এই অটোটার সঙ্গে দেখা গেছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা সোর্স অ্যাক্টিভেট করি এবং তপন সরকার এলায়েস মান্তা আর রাকেশ সরকার এলায়েস টিঙ্কু দুইজনকে কালকে রাত্রে দমদমিয়া থেকে আমরা গ্রেফতার করি। এই দুইজন গত জুন মাসে এয়ারপোর্ট থানাতে একটা কেস হয়েছিল, যেখানে বাইক চুরি হয়েছিল, সেটা airport PS case number 30। ওই কেসেও এই দুজন আগে অ্যারেস্ট হয়েছিল এবং ওই কেসে আমরা এয়ারপোর্ট থানা থেকে চার্জশিটও সাবমিট হয়েছিল। তো সে আমরা কালকে দুজনকে আবার দমদমিয়া থেকে এনসিসি থানা তুলে আসে, এনে ওদেরকে আজকে আমরা সেই কেসে আমরা ওকে আজকে দুজনকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করব এবং আমরা কোর্টের কাছে 5 দিনের রিমান্ডও চেয়েছি। অটোটা কি রিকভার করেছেন? হ্যাঁ, অটোটা রিকভার করা হয়েছে কালকে ডাম্পিং স্টেশন। মালিকের হাতে কবে নাগাদ দিয়ে দেবেন? এটা আমরা বাকি যে লিগ্যাল প্রসেসগুলো আছে, এগুলি হলে আবার হয়ে যাবে। Sangrong salo remand sanwi borokno Dorbar Nagar tisaka NCC thanani police. Swkangni simino bike khokjakmani case o kwrwngjak tongo o khoroknwi sikokrokni mungwi. Bureau Report, Chini Khorang. Jotono no khulumkha, o samwtaini salno rwgwi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers ni bwkhaktwi kha kaham tei hamjakma yapharo. O samwtaini salno rwgwi rwjagwi tongo 30% discount. Au kubuino, o samwtaini salno rwgwi making charge ni sakao rwjagwi tongo 30% discount. Oboni logi logi 50,000 paimungo rwjagwi tongo hamthokma sokat. 24 September 2022 salmarini simi 4th October 2022 jora tongnai o offer. Oboni bagwi tei leryawi dakti dakti phaidi Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers phalnogo. Chini nikuma Ma Kunjasri Jewellers and Other Suppliers. Proprietor Deepak Debnath, Champaknagar Bazar, Assam Agartala Road, Salthang, Tripura. Contact number 7005658734 eba 7005 17588.